Kuping kena asbes ya. Iya, kena asbes. Terus berdarah. Berdarah. Jahit, dijahit berapa jahitan? Jahit aslinya mah 5. Gimana ini? Gue nangis dia. Takano pas udah nyampe Madang lah, kata gua lagi main HP itu. Sunat, orang mah sunat ke samping saya paling meringis dan saya mah kagak tahu apa-apa, kata kali tebang jalan-jalan. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Mamat CS di acara PC Pedok. Pedok apa ya, lupa gitu. Podcast. Podcast. Di sini saya podcast menceritakan tentang masa lalu yang rada dablek. Nah, kita mau undang narasumbernya. Sumber. Ayo. Mana ini narasumber ya? Kita undang. Salam. Ya, paling corona, maaf ya. Langsung hand sanitizer sama. Tengah. Enggak, lu Takut gua. Ton, tengah ton. Tengah. Ini udah lu sini. Gua kan paling dianggap bejat PC. Saya mau bertanya ke Robin dulu ya, masalah sunat dulu. Masalah Saya? sunat ya, masalah sunat. Itu ngapa sunat main pergi ya? Jadi gimana? Awal mula saya sunat itu, saya dulu sekolah di RF ada. RF. Nggak tahu itu TK apa SD. Terus Gitu. kan RF TK SD itu nggak tahu TK apa SD. Itu kelasnya ada berapa? Ada berapa? Jadi itu Ah, kelasnya cuma atu. Itu kelas 1 atu. Itu apa namanya? Kan ada, karena pasti kalau orang pasti ada murid baru, itu kelasnya di mana? Apa yang ngibrung apa gimana itu? Nih, jadi kita punya ada kayak gubuk, bukan gubuk. Kayak itu disebut musola, juga musola, Iya. sebut kolaan juga kolaan, disebut kelas juga kelas. Tapi yang saya pikirkan itu lu jadi ano pas Skip. Terus mata mata. Jangan ada cengar cengir apa? Ayo. Serius, serius. Itu apa namanya? Kita mulai. Kan udah ada double gitu. Tapi Boles. sholatnya emang bagus. Bahasa Iya. Inggris emang Iya. bisa. Iya. Itu kenapa bubar? Apa bubar? Kenapa bisa bubar begitu? Aneh. Sunat. Sunat, bukan sunat. Itu sunat belum, itu masalah. Budak kuping ya. Bubar. Bubar Bisa ya. bubar begitu. Nah, jadi Apa masalah biaya yang kurang? Apa? Jadi kita pas setiap sekolah itu 2 minggu sekali kita jalan-jalan mulu. Kita di sekolah itu nggak bayar. Kemana jalan-jalan? Kadang ke Puri Gading, terus ke Plaza Cibubur. Nah itu, gitu. Itu kalau masalah bubar, saya nggak tahu dah. Sebab pas sebelum mau bubar itu saya udah dipindahin dulu sekolahnya ke situ MI. Ini. Iya, Ini. iya, pinggir jalan. Terus katanya anu apa gratis? Yang saya dengar-dengar apa setahun gratis. Iya, gratis. Terus sunat lagi. Yang masalah sunat itu, sunat kagak bilang-bilang main pergi ya. Nah, Maksudnya di acara kriaan belum disiapin, kan sunat itu kan tradisi. Anu apa? Kriaan. Bukan kriaan, anu, itu dah, ngaji. Oh, ngaji. Tahlilan. Tahlilan kagak. Dekat. Bapak kagak megang duit, kata bapak lu itu. Main pergi-pergi ya itu. Itu dalam pikiran Anda apa yang Anda pikirkan? Jadi kan masih kecil kita mah pikiran kita main doang. Oh, main. Main doang, jadi dipikirin kita. Nah, pas mau acara sunat, kalau nggak salah, saya aslinya itu ke minggu kedua. Saya blow onnya itu pas minggu pertama saya pergi itu. Sunat main nyelonong aja lagi. Iya. Belum aja bener. Terus apa lagi cerita yang kau kocak-kocak ya, apa? Nah, pas sunat itu saya naik mobil sama ada teman saya situ, anak komplek dulu, bocah RF juga, RF. Di tempat sunat saya pelagak-pelegak, orang pada sama orang tuanya, saya doang kagak, dewek dewek kayak. Gedean. Nah, ada guru orang kampung Raden, guru guru itu RF. Namanya? Pak A, Asep. Ah. Mendampingin saya dah. Minum dulu. Kirain buat kamu. Belancak banget. Terus habis itu? Ngedampingin saya. Orang saya pertama, saya aslinya mah di atas yang sunat masal mah. Mun saya salah masuk ruangan, ruangan sunat laser yang bayar. Saya salah masuk di situ tuh. Iya, terus Kagak banyak. saya keluar. Emang ceritanya kagak urus emang. Kagak urus. Saya keluar ke atas, ke atas sunat. Iya, sunat. Orang sunat ke samping saya ada yang meringis dan saya mah kagak tahu apa-apa, kata kali tebang jalan-jalan, padahal mah. Udah. Terus sunat, habis sunat udah ditanya orang tuanya kemana dan sih kagak tahu kemana. Ya, break dulu, break dulu. Break, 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 break. Waduh, waduh. Waduh. Wow, udah pede, pede, pede. Break dulu, break dulu. Wah, itu buat apaan sih recordingnya? Udah masuk dulu foto. Syuting podcast. Syuting, syuting. Udah masuk ah. Biarin. Ayo. Ya. Lagi tadi sampai mana? Sampai sunat kayaknya mana? Nah iya, pas balik sunat baru udah peren, bapak saya datang naik Sogun. Wow, sombong. Sogun kebo. Makin kau. Udah ditengok, udah sampai rumah langsung nonclok orang-orang lah, si Robin yang tadinya main udah disunat dah, yang pada kayak begitu. Udah gitu dah. Udah. Udah. Sekarang si Anton nih. Katanya di kola di RF juga ya. Terus Sama. Kunci, Iya. kunci pintu. Harusnya kan karena harusnya mah udah naik kelas sekarang gara-gara kunci pintu. Sekarang aslinya dia udah lulus. Udah lulus, udah gawe. Gara-gara pindah awal lagi kelas 1. Jadi awal lagi gini nih. Iya. Iya. Gue pengen kencing ya. Kamar mandi jauh banget. Di belakang. Iya, pas gue masuk ke dalam, kata Pak Mister Yudi, pintunya entong di Kunci. serapetin gitu, dilonggarin dikit. Iya. Dilonggarin dikit. Lah, orang ada cewek yang masuk juga pengen uduk, lah gue serapetin ya. Lanjut. Pas udah selesai kencing, gue udah siram, kata gua, kodek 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 kodek. Gimana ini? Gue nangis di. Cengeng banget. Nangis laki. Nangis dia, gegoakan. Nungguin gue sampai sejam itu kagak ada yang. Sejam. Kita kan dicari sama guru ada di kamar mandi. Lagi nyumpet di pojokan. Lagi nangis. Lu bisa napas? Bisa, kalau kecil itu petak. Buset, sejam. Lagi. Takano dari bawah itu ada di dongkel itu kanan kamar mandi itu yang Pintu. ventilasi. Ventilasi. Untungnya gue kuru dulu, gue bisa. Selamat udah. Sudah sholat duha. Pagi ceritanya. Dalam. Lanjut. Itu yang Dulu, bawa anu tadi apa? Yang kagak Ntar dulu. anunya gimana itu yang Ntar MI. Yang anunya yang aturan sekarang udah lulus. Lagi mana itu, lagi mana? Tahu ya, cuma urusan dari sekolahan. Orang-orang gua mau gawe atau ini barengan. Jadi kelas 1 lagi. Malah kelas paling tua. 18 tahun. Udah gitu. Sekarang lanjut. Belum si Anton. Nah, ntar kan muter aja muter. Ini durasi. Ini Waktu. Waktu. Si Riki ini yang katanya ada cerita ke puncak jalan-jalan nggak busuk dua-dua. Emang kalau gua motor sama dia emang jatuh mulu, emang apa apes apa apa diceritain. Yang puncak. Di puncak aja setelah emang yang kocak di puncak sampai koreng, sampai jatuh koreng kagak diurusin mamanya. Cerita awal mu. Temen dikunyahin daun paya doang katanya sampai bau. Pertama, saya lagi di kamar itu si Robin nge-WA-in saya, ya udah tahu. Bin, Ki, puncak, Ki, puncak ya, namanya lu lagi gabut ya, lu ngikut ya gitu. Iya. Nggak izin, nggak restuin berarti malu ya. Agak. Di situ gua kan ngambil helm ya, mbak gua nanya 3 kali. Ki, mau kemana lu? Gua diem aja. Ki, mau kemana lu? Lah gua diem aja 3 kali. Lah gua berangkat kagak izin sama emak bapak gua. Terus pas gua mau ngeluarin motor, lah gerbang rubuh. Emang udah tanda-tanda gua mau jatuh kali, emang gua kan badan. Gua berangkat aja, gua pelan-pelan nganin gerbang rubuhnya, biar emak aki-aki kagak bangun. Serolo gua angkat, malah berat banget gerbang rumah gua. Tawa apa tawa? Ntar. Itu tawa sih. Lah, sekilas. Lah, Corona ya. nonton Emang bayaran. corona kagak ada ya. Sebentar. Banget ya. Terus? Situ pas gua mau berangkat. Sampai corona nggak ada. Itu gua mau berangkat ke nyamper si Robin. Robin udah rewel banget. Nge-D M-in gue. Ih, Men, cemen. Jadi malu gue. Cemen. Buruan. Gue kagak di ngajak ini. Gak di motor gue. Emang dia anu agaknya motor. Jupiter. Di situ gua berangkat dah bareng-bareng sama kawan-kawan. Kawan-kawan. Nah, di situ si Endin habis ngecor, capek banget. Iya. Emang lelah. Lelah. Terus si Endin Emang maksain, emang resep kali jalan-jalan. Resep jalan-jalan. Rame. Rame, iya. Rame. Ya, ini ikut. Pas lah gua tengok temen gua kagak ada. Pas gua samperin sama si Robin, balik lagi ada dia. Ketinggalan. Si awal. Gua kagak ngerti. Kagak ngerti gua. Ketinggalan. Ketinggalan. Di keranggan. Ketinggalan. Ketinggalan temen gua. Di keranggan. Oh, itu di jalan. Di jalan. Oh, ngomong di Ketinggalan. jalan, iya. Katanya ngantuk. Atau gua sama Robin, sama temen gua bilang, jangan sekarang nyok ah. Malam minggu besok depan aja. Terus kata si Robin, udah karang, nanggung dikit lagi. Udah tahu masih kerangan, udah nanggung dikit lagi. Emang dia yang penyebabnya. Terus. Pas udah nyampe sono, Ban ya? Bukit Pelangi. Iya. Nyampe Bukit Pelangi, si Robin ngecambreng aja. Men, kalau pembel putus apa gimana ini? Men, gitu aja kan omongan doa ya. Pas nyampe di atas kan puncak, lah beneran putus itu pembel. Gua ganti sampai 230.000. Minjem dulu sama temen gua. Iya. Pego. Duit hadro. Lanjut lanjut. Ini di skip dulu. Yang ini. Iya. Ayo sampai Nah, udah nih. sampai gue minjem duit dulu sama temen. Terus Gua minjem duit sama temen gua. Kalau orang gua situ men bawa gocap, gua minjem sama dia pego. Si Robin nambahin hidup banget. 30.000. Kirain gua pengen dia bangsa 150. Lah dia bilang P berapa bang, gua nanya 23, kata gua 23.000. Pas gua kasih gocap marah-marah dia, sialan banget. Orang aki-aki sono bengkel. Dan ini gua gedean tak. Nggak bisa. Nggak ngantuk ya. Ngantuk lah, lu tahu. Kapan hawa gua? Kan udah ada catatan dari sini. Iya. Lanjut lanjut lanjut. Iya. Pas gua kira mah 23.000. Lah buset 230. Ah gitu. Mana gua men bodit gocap, Ban botak. Ban benjol yang depan. Iya. Terus udah Lanjut. Minjem temen gua dah, ego mana gua anu itu kagak tahu ngegantinya, mana belum gawe belum apa. Astagfirullahaladzim. Lah, udah naik ke atas dah, ke warpat. Udah tiba yang pada gitu tuh kan. Makan mie, Bikin mie, teh. Dinginan. Iya. Lepas klepus. Tapi bikin bulat. Emang bikin bulat. Gawe tengok. Nah, di situ. Sekarang pas pulang nih ya, Pas pulang. Jalan pulang. Jalan pulang. Udah turun. Atau gua pulang habis subuh. Ini mau jam 4 udah berangkat ke bawah. Sudah berangkat. Kita sholat dulu di musola. Pas sudah subuh sholat di musola, Bukit Pelangi ya, Bukit Pelangi. Turun dah. Di situ pas sudah nyampe Sentul ya, Di Madang. Madang, iya Sentul, Sebelum Sentul. yang jalanan baru. Iya. Pasar. Situ gua sama temen gua kan bawa motor, gua ngantuk dia, gua bilang sama dia, Din, gua ngantuk banget ini, gantiin apa, lu kuat kagak? Kuat kata dia. Jadi sekarang dia yang bawa. Entah kano pas udah nyampe Madang lah, kata gua lagi main HP itu, datang serosot ya, gua 5 meter gua. Itu lagi main HP itu ngapain itu? Ngapain? Lagi main HP. Main HP. Main HP. HP kecebur. HP kecebur ke Iya, got. untung masih hidup lah. Masih hidup alhamdulillah HP. Itu yang kata disuruh stop sama kaki kata jalanan baru gimana itu? Yang terus lo nerobos saya. Yang kata mana mau jalanan baru gitu. Kagak ada kan. Ilok nggak ada. Itu yang ke Patriot. Wah, salah server. Salah jalur. Salah server. Patriot Salah lagi. server ya. Yang ke Patriot yang habis dari anu. Capil lah. Dari Dukcapil. Salah server. Diomelin. Itu. Tapi itu jatuh lagi. Itu kagak. Nggak jatuh. Terus jatuh diobatin. Itu pas udah jatuh. Ntar pulangnya dulu, pulang. Ini Pulang. udah jatuh nih, Masih saya ada jatuh. kan ya, besoknya mau kolab buru-buru. Iya, ini dia kolab buru-buru, mau ukom pulangan. Mana waktu udah 6:30, udah kolak jam 7. Untung lu pakai celana dalam, man. Coba nggak pakai celana dalam. Nah, emang begitu, Sempak kan doang, udah pulang. dari sononya kali. Takdir. Emang gue jatuh. Terus gue balik tuh sama si Anton. Ton, lu bisa bawa motor? Bisa, ngantuk kagak ntar? Kagak, kata dia. Kata dia. Terus dia bawa ada motor. Mana lama bener katanya mau ulangan gua. Buruan lah beton dulu kan mau ulangan. Gitu. Nyampe dah. Pas di rumah. Di situ gua diem aja. Pas nyampe rumah, gua obatin lidah buaya. Aki-aki sama emak belum bangun. Terus aki-aki bangun bisa. Ngapa lu itu kaki? Lalu gua diem aja. Gua langsung masuk kamar emak. Langsung gua masuk kamar emak. Bukan begitu. Lu ngapa lu kaki? Jatuh ya? Iya, Mak. Gua udah sedih banget itu. Rumbe. Atau apa? Jangan pergi. Terus Anu, Mak punya utang 150.000. Gue sedih banget itu. 150.000. Tok. Giwang dijual. Giwang siapa? Giwang anting Oh, anting. buat bayar utang. Giwang siapa? Itu gue sedih banget. Jatuh itu. Paya kaki. Di situ diobatin sama emak gua pakai daun paya, daun nangka dikunyah-kunyah, templokin, plok, Di ini. Diikat deh. Udah dari situ gua tidur seharian. Terus besokannya si Robin, si Anton datang Jenguk. Jenguk gua, bawa cakwe. Lah, 2 menit doang masuk ke kamar gua. Lagak, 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 lagak. Kabur. Ngapa itu lu? Ngapa, Bit? Bau. Bau. Waduh, parah banget. Temen sakit, tetep balik aja. Nggak balik itu sebenarnya, gua makan cakwe. Lah, gua kagak dibagi. Lalu bau. Bau. Waduh, Udah, gitu doang. Bau doang alasannya. Ini sampai. Nah, pertanyaan lagi. Ini pipi ngapa ini? Pipi. Ini Kemarin kena apa katanya pas masuk 7 katanya. Bacok. Bacok. Katanya habis tawuran. Ini mah bukan boleh tawuran ini mah. Nih kan saya lagi ini apa resep-resepnya itu naik sepeda warna hijau. Pas ini di bawah ini pohon asem tuh yang legendaris yang gede banget tuh. Itu Keramat. Ya, itu. Dekat musola. Ini di sebelah kiri. Petikan. Ada silet. Namanya bocah apa aja diambil, nemu yang bening gitu. Dikira pusaka. Pusaka Pas silet. saya ambil, saya naik sepeda ini, siletnya saya bawa gini nih. Entah kano setengah miring kegecel. Serot. Kena muka. Udah itu pedes. Dianya dua, pedes. Diomelin. Kagak, langsung cuci. Ini kan kalau silet mah kan bolehnya rapet gitu kan. Agak ketara. Terus Robin lagi nih. Yang masalah dulu kuping yang katanya kalau kata orang mah habis dibegal. Kuping apa yang masih ngejendol karena mau disemut saya. Ini apa tergambaran ada ntar ditayangin. Iya. Slow. Kalau kuping dulu bulan puasa. Pas bulan puasa ya. Ceritanya lagi habis sidang PKL. PKL tuh 2 minggu mau puasa. 2 minggu, seminggu setengah dah pokoknya mau lebaran jatuh. Jadi kita makan orangnya nggak mau betah diem kalau di rumah mah. Beda, Ada kali. motor bukan, ada motor berangkat, kagak ada motor apa ya kita odek-odekin. Yang penting bener itu. Berarti rajin. Kalau dibilang rajin sih Rajin. Kagak. kagak. Rajin ngerusakin. Terus emang ada atas kamar mandi sering jalan kucing. Iya. Kucing ngerangas. Kucing garong. Buset. Terus Terus ngebenerin. Dari genteng. Ngebenerin genteng ceritanya. Emang di atas kamar mandi tuh pada keropos bambunya. Saya kagak tahu. Tuan bambu sama lu ya? Lah iya, dari zaman rumah baru. Baru Umur jadi. berapa? Ada kali, berapa tahun? Nah, ngebenerin, set. Udah ngebenerin, udah diganjel pakai batu. Truk anu apa namanya? Jalan kucingnya. Set. Pas mau jalan balik, nggak tahu itu. Jatuh. Niblak ke bawah. Kuping kena asbes ya. Iya, kena asbes. Terus berdarah. Berdarah. Jahit, dijahit berapa jahitan? Jahit aslinya mah 5. Cuman ya gitulah. Cuman Duit ya? 3 lah, iya. 80 ya, 80 masih. Sejahitan 80 belum sama obat. Suruh 5. Itu ngapa jadi 3? Lah itulah. Kurang rapat misalnya. Ekonomi. Iya. Hmm. Bukan ekonomi juga soalnya sisa yang bawah ini doang nih. Terus nggak dijahit dah, rapat dewek. Udah. Itu kalau yang pas lumayan sembuh saya liatin kupingnya dikodek-kodek-kodek dicium itu udah cepet sembuh itu. Terus yang katanya batu itu dengan asbes jatuh deh, teplok ya gitu. Yang katanya nggak kempes-kempes. Oh itu. Yang katanya udah dijahit tapi Mendung. pas mendung koreng-koreng mendung ya. Benana. Nggak tahu benana, nggak taunya ada batu. Itu batu pusaka, batu asbes yang anu yang bersihnya kurang dokter. Jadi di mana tuh tadi yang cerita lu tuh, yang lu ton. Iya, Nonton. satu-satu. Yang mana tadi lu ton? Yang di kuping dikodek-kodek dicium. Jadi Asal bocah lagi meleng main HP lu kodek-kodek. Yuk. bukan gitu. Jadi Kodek-kodek-kodek. kan habis dijahit ya, udah dibuka perbanannya. Iya. Itu kan ada benang jahit. Kita kodek-kodek terus sampai copot. Sampai copot, terus copot kayak keluar air. Hmm. Di air itu ada aroma. Aromanya itu yang sedap. Aroma. Aroma kelapa. Aroma Iya, kelapa. au, itu aroma emang aroma sedap. Aroma ini cantik cantengan gitu ya. Bau-bau anyep enak gitu. Asem manis sedap. Wah. Diletak kali, diletak. Enggak. Enggak di. Diletak kali. Nah, udah kita kodek-kodek terus. Hilang semuanya. Selang seminggu melendung. Selak. Melendung. Selang. Teken tuh manjat pinang sama gue diinjak-injak. Iya. Tahu. Lama lu. Jadi menyenye. Terus Terus udah itu diobatin make minyak hijau sinergi, obatin terus. Terus pas besokannya benana dari ini jendolan kuping. Benana. Pas benana kayak kekupel, kayak anu pen keluar gitu batu. Saya odek-odek lagi. Namanya koreng kan kagak betah yang ngedemplok di sini. Odek odek odek. Pas besokan paginya war dewe. Batu. Iya, War batunya ada. ada batunya. Ada, terus berdarah ada kuping, berdarah lagi itu. Saya lapin doang. Udah nggak berdarah lagi. Budeg kagak itu yang pas Habis jatuh. batuk? Pas habis batu mah enggak, palingan habis jatuh tuh. Gelap. Oh iya. Untung kagak jadi tahlilan ini. Iya. Nah, itu yang dipermasalahkan. Itu ngaji itu 700. Kalau kayak gitu sih tergantung ya. Ada yang sejam gocap, ada yang 700, ada yang cepet. Ada jeruk, ada Udah, iya udah sih. Oke, Iya. dari sekian cerita ini kita bisa ngambil hikmahnya jangan ngebantah sama emak katanya. Izin kagak, itu tuh jatuh. Terus ini apalagi kalau misalnya ngebenerin genteng kudu curiga, Hati-hati. hati-hati. Waspada, waspada. Ini bambu, Lu bambu ya ini hati-hati. bambu, Curi. anu enggak, tepok kagak. Kudu waspada. Kudu waspada, di mek-mek dulu. Di mek-mek. Jadi setiap jalan ngemek-mek di bambu. Udah begitu Lah, yang saja. mana? Rangkuman Anton ada? Kagak ada. Silet. Orang Kalau Anton jangan petakal-petakal. Nah, itu Jangan rakal treke ya. Rakal trekelan. Jangan ngambil barang sembarangan. Betul. Oh, jadi apa? Gimana sih lah? Udah begitu saja yang podcast dari saya. Saya tutup. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Musik joget Ki. Iya. TikTok, TikTok. Endo dak do endo endo dak do endo dak do. Kentut. Dari di komen tuh, wah, topik walhidayah. Ini ngomong-ngomong anak-anak PC semua ya. Iya. Denger-denger anak PC mau bubar katanya. Waduh. Waduh, Bubar. dari siapa itu cerita? Emang kagak urus. Itu PC singkatnya dari apa sih? Pohon Cabe. Ninjo. Pohon cabe, ninjo. ninjo, NC. Pohon cabe. Coklat. Aslinya Pohon coklat. Pohon P, pohon C, coklat. C-nya kreator. Jadi kita itu terimitasi PC. daripada kreator-kreator. Jadi Udah kita, bubar berarti, bubar. Kalau masalah bubar apa belumnya masih setengah lah bubar. Setengah bubar. Iya, jadi ada setengah udah mundur, terus yang sisanya kita mau majuin ini. Oh, itu berarti gimana perkembangan? Ada yang bilang berarti kalau anak PC ini emang rada meded, Somplak. lagi somplak semua. Berarti yang keluar berarti pinter semua berarti ya. Iya. Gue yang keluar dari PC orang pinter lah. Kalau kayak gitu Bagus, kita nggak bagus. tahu dah. Ya. Kalau yang somplak-somplak sih emang masih tetap Somplak. ngumpul. Emang Masih emang ngumpul, zaman masih. sekarang yang somplak itu yang viral. Orang yang belajar ngaji sore cakep kira kagak. Emang kudu seringin kumpul katanya. Kumpul karena Ngumpul masih tetap kumpul. Kumpul, kumpul. Tenang, biasa. Beli Ono sama. udah ngurusin Ayam. ayam dari pitik 12. beli 12 120.000. Lah sisa 4 biji. Emang Tahu itu apa? Pur, pur habis berapa pur? Habis cepet. Pur ada habis 2 juta. 2 juta. Oh, 2 juta sih. Lah kok Kurang orang kayaknya. kayaknya. 2 juta mah kurang kita 7 juta. Kayaknya Pur mah 7 juta. Ayam 12 heran tinggal 4 hidup. Pur mah 7 juta. Eh boleh diambil kan? Itu kayak udah ini. Itu 7 juta empan ayamnya apaan? Di kolak. Bukan. Sama anu steak. Lagi awal mula mah dimpanin. Anu, Pur. pur, dedek. Campur nasi. Enggak campur nasi. Pur doang. Pur doang, pur terus udah. Awak tebak buat dah. Udah tebak. 2 minggu udah gede 2 banget. minggu udah niatan tadi dipotong. Bukan. Pertama masih 12 deh. Ya. Kalau pertama beli 10, mati 2. Ya. Ditambahin tuh 8. Tambahin 2. Tambahin 2 lagi. Itu mati 2 enggak apa? Enggak tahu. Udah aja lah. Datang-datang tinggal 2 mati, 1 lee. Nggak pakai Tinggal masker kali dia. Iya, ayamnya ya. Corona. Kayaknya. Kayaknya pas dikasih dedek gitu. Nggak pakai masker ayamnya. Dikasih dedek pada ingusan semua ini. Ayam 12 tinggal 4. Beleran. Ntar niat mau Tahun baru jadi masih kecil. mau ngeliwat, mau ngeliwat, Liwat. mau acara pembubaran apa? Pembubaran PC. Oh, diresmiin. Nggak boleh gitu. Break, kerama Peresmian break aja. pembubaran. Break dulu. Kegiatan syuting. Break dulu. Jangan bubar, sayang. Dengar-dengar mereka Sebab apa? Sebab mau sulit sekali untuk Nyari memainkan subscriber ya. Nyari subscriber jam Betis. tayang. Udah, anu dulu karena udah santuy dulu santuy. Satu. Break. Udah. Sekarang kita santai. Pengalaman anak ya. Nah, sekarang mah kudu yang baik-baik aja, entong udah. Cerita-cerita lucu. Oke begitu saja. Lah, apa tuh ini pertama? Oke sih, oke. Nah.